Halo, kita ketemu lagi dengan Adit. Ya, Dit, kita akan mencari mainan yang hanyut di sungai yuk. Yuk. Ayo kita cari ya. Ayo kita turun aja. Ayo. Ada di mana ya? Ayo kita cari ya. Oh, kalau banyak kita kumpulin, Dit. Ini nih. Iya, oh ada, ayo kita kumpulin, Dit. Wah, wah banyak tuh, Dit. Ayo. Terus, Dit, kumpulin Dit terus ya. Iya, kumpulin Dit biar banyak. Wah, iya. Wah, banyak, Dit. Oh iya, ayo taruh, Dit. Kumpulin, Dit. Iya, banyak, Dit. Ah, iya. Ay, banyak sekali itu mainannya. Wah, banyak sekali, Dit. Lihat. Oh iya, ada yang ketinggalan nggak, Dit? Lihat, cari lagi. Ini lihat. Oh, itu ada yang jauh tuh. Tuh ambilin. Wah, ambilin. Iya, ada ya. Ah, mana itu ada lagi di tuh. Wah, ada, iya. Ada mobil. Ya, ada ya. Aduh, iya banyak, Dit. Kita cari lagi, Dit ya. Di mana ya? Ayo kita cari lagi, Dit. Kita cari lagi ke bawah, Dit. Kita cari lagi, Dit. Di mana ya? Ayo kita cari. Ah, mudah-mudahan ada lagi yang hanyut ya. Kita cari lagi, Dit. Wah, wah. Kelihatannya ini ada, Dit. Ada. Iya, masih ada, Dit tuh. Ah, iya ada tuh. Wah, ada lagi, Dit tuh. Wah, masih ada ya. Banyak ya, Dit ya. Oh, banyak. Ayo kita bilang, Dit. Kita hitung. Ya, berapa dapat? 1, 2, ya. Oh, ada. Oh iya, ada mobil. Iya. Berapa ya? Wah, banyak. 8, Iya. 9, Waduh. 10, Ih, banyak sekali, Dit. 12, Wah. 13, Iya, itu ada pistol besar, Dit. 14, 15, Oh iya, ada pistol besar ya. Ayo. Ah. Oh, 17, 18. wah. Dapat 18. Hore, Adit dapat banyak. Dapat 18 mainan di selokan. Ya, selamat ketemu lagi. Kita bersama Adit. Jangan lupa Like, comment, and subscribe. di channel. Agus Abed. Dadah.